Shalom, selamat hari Minggu. Tak puji matuata, mareda maita. Hite gorni di bata ama, dohot gorni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni todi perbadia na tumopalangit dohot tanaon. Amin. Sonod do di dok Tuhan Yesus, yang gupoda na diau, dangau na punasa, poda ni namar surau doi. Molo adong manangise na mabahil lomon rohan namai. Boto onido taringo tu podai, manang nasiat dibatai, manang na uhata-hataho ni siar roha-rohaku sadiri. Songon nidok ni surati, abatang ngaik na manguludo, mabaor siapa matang ni naporsea diau. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata para si roha jalana bonar. Mauliate hudok kami. Ala di pabisar ho tu kami barita na uli. Nama dongani roha nami. Ayalani iu bain nahu utadda hami ho dohot lomo ni roham. Dipangido roha nami na yang mangulahon lomo ni roham hami saleling di nguduon. Jalana yang mertua hami bahenomu. Saya perbadiai marohanami, marhite-hite todim. Jala pargugoi mahami, mangorom hisap-hisap, dohot manggotap pon roha portibion. Saya palas marohanami mangului ho, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Ima patik ni di bata di minggu pasaplonopon dung Trinitatisom. Ima patik na parjolo sahat tu patik paopaton. Patik parjolo. Ahu do Jehovah di Batam ninna di Batatta. Dang jadi marakupau baenommu di Batam. Patik paduahon dang jadi ganommu jala dang jadi sumanommu manangaha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasa naik na di Toru ni Tano yang go tunggabe si sobaon manang si ulun. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay honau humna do sugut akan namarsine yang di goarna. Patik paopaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dinaono mari ma ulahamu nasa siulamu ala yang goari papituhoni ari paradiana ni Jehovah de Batam dui dang jadi homangulang godi sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe namang ibati hutam ay dinaono mari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana diari papituhoni dibaheni do baen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradiananai jala di perbadiai atong rak mangido gugu mahita siat Tuhan tadi bata ale Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon na ubar tupati ini. Amin. Amin. Mari deita. Kurian itu hatta di bagasar rohana hohom tatopoti madu satta nagudang itu adopan ni debata martangi yang mahita alea manami jala debata nami na di Banua Gijang para si rohana sumurung midahami uparhatu tu jalahu topoti hami dosa dohot pangalosion nami nagudangi tujulum
tatap kami marhite-hite asini roham jalasesa madusa nami saluhutna ala ni pakokok ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu kami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tuhasisani dosata musat pe akaduluk jalahumutala karobean alayanggo para si rohani rohaku na suatu pamusat sianho jala padan di hadameokku na suatu pas humordit ninna jahoba siasiho asang apa madi debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata turpu di minggu pasaplono pondung Trinitatis imasongon epistel di minggu tasadarion atar surat di Lukas 2 mamukas yan ayat 40 sada sahat tu 52 tajahama margati soring jalaganuk tahun laho donatorasna tu Jerusalem mararia raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun rap nakok donasida songon nasomal di pestai. Asadung dirayul tinasida aka ari rayai inalahu mulaki nasida tinggal ma Yesus danaki di Jerusalem so pamotoan ninatorasna. Diri punasida nang rap dohot dongan sauduran ibana. Jadi di dalani nasida ma parsadarian mengalului ibana di tonga-tonga ni akatodong dohot-dongan. Dung sojupang nasida ibana mulak manasida tu Jerusalem laho mangululu ibana. Salpu toluari dapot nasida ma ibana dijoroi hudul-hudul di tonga-tonga ni akaguru tumangihon hata nasida huhut manukun-nukun. Tarhalongong bedo nasida ubege hatana. Dibait terus ni rohana dohot aka alusna. Marnida ibana songgot dorohana sida jala dipakulingi inanai mana ibana. Buasa dibaik ko songoni tuhami anana. Bernid do wahap hami dohot amangmu mengalului ho. Gabi dok matu nasida. Buasa pola luluam munau dang di botohamu. Napa tu tahu di bagasan bagas ni damang. Alai dang dia tu sinasida hatana ni dok nai tu nasida. Laos tuat doi bana rap dohot nasida sahat tu Nasaret. Jala pangului doi bana di nasida. Alai di peop inana ido sude namasai di bagasan rohana. Jadi lam gandama terus ni rohani Yesus nang dagingna lam dia mohon debata nang jolma ibana. Ima sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Mari dehita.
siautai songon nai nati dakon ni dongata sapor seaon di saddo portibion rap mahita madok au porsea ide bata Jehovah ido ama perguna suatu dosa na to palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak ide bata Jehovah na sasadai imana di Tuhan di Maria naga-gaga siaton di perbadia adorang sohabuan ido Tuhata na tumau na berlit di pangumuman di silatus nama terpajal di bana di hau sila na tuat benutun di tanah na mulak mangun di hari patuluhon na manai tu surgo lahun tu siam di bata Jehovah amanai parguku na suatu dosani isi me bana pamamula suatu tanah manguni hal namuludo namati au porsea ton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panala Kristen akan abadia do diasan dosa do diatai namandok mulak mangulu sugot daging halak namate do yang luan sora sudah amin tabigi bajo titing di bagasan minggu sadarion. Selamat Hari Minggu Madihita Sude Ruasni Huriata Siang songoni nang nama dohoti permingguan on sian bagas tabi gima titing namasa doh sema masaon di minggu ta sedarion perjulu nama ragam gorni minggu sedarion Gorni minggu ta sedarion ima minggu 10 dung trintatis. Jala topik ni minggu ta ima ngolu di bagasan panugun-nugun ni debata hidup dalam didikan Tuhan. Permingguan dohot pertanyaan atas sektor. Marhite titingon pinabotohon ma tuhita permingguan na pinatupa ni huriata dohot partikianna perjulu pukul 7 tepat bahasa Indonesia pukul 10.30 bahasa Batak pukul sia ibadah sekolah minggu pukul 14 ibadah remaja pukul 16 bahasa Indonesia pukul 10.30 bahasa Indonesia kebartusi ruas nanai persidohot mar minggu di gereja asa di paradema kupon pendaftaran jalanunga di surat B aka guarna jala ikon masih tutudo kita mengulahun protokol kesehatan pakai masker cuci tangan doh jaga jarak jala taparadema hand sanitizen tabi aka danak nama rumur di toru ni 10 tahun dang boy dohot marminggu di bagas garis tahun. Khusus perminggu ni aka yana kota sekolah minggu di Patupah Huriata do marhite-hite pitu jum. Pinangidoma aka natoras asa di paingot jala di donganima aka yana kota lao madhoti perminggoni lingjum di pasahat marhite WA group ni sudi sektor na adong di huriat tahun jala di minggu ta nang noroon pertanyaan sektor di Patupado di bagas gereja doh di gedung sekolah minggu hobartusi pinangido ma haradeota lao madohoti pertanyaan ini jala di mingguan khususnya di hari Rabu Patupado marhite fitra jum jala mergati sorin di ganduk minggu pertanyaan
sektor di bekas gereja guru sekolah minggu, gedung sekolah minggu lantai sada tanggal 22 do tanggal 24 September 2021 masuk pukul 20 WIB. Hari Rabu di gereja virtual Zoom sektor 2A, 2B, Tolu A, Tolu B, sektor Walu. Hari Jumat, hari Kamis di gedung sekolah minggu sektor Sada A, Sada B, sektor Opat A, D. Hari Jumat di gedung sekolah minggu sektor Pergudungan 4E 5.onom. Naing marbagas titing paduahon. Naing majal pasu-pasu perbagason ma finna boru nababan boru ni amata effendi nababan tubuh ni inata domina boru si tanggang nahinan ruas ni huriata sian sektor pitu dohot metu sala kutapea anak ni amata Hitler kutapea tubuh ni inata rusmi boru nababan nahinan ruas ni gereja GKPI 3 Lingga, Resort 3 Lingga. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 23 September 2021 di GKPI Parsauran Nauli Jalan Setiabudi Tanjung Sari. Ruas Nataba mulai minggu sadarion gabe ruas ni huriatama ima keluarga ni amata Holmes Ronald Surya Pangaribuan inatai Agnes Ferawati Sitorus Rap dohot tolu yana konnasida ima Yohana Natania Pangaribuan Matthew Logan Pangaribuan dohot Manuel Atur Pangaribuan Pida sian huria GKPI GPIB Jemaat Immanuel Tanjung Pandan Belitung alamat Nasida Jalan Nusa Indah 4 Kompleks Pemda Tingkat Sada nomor 50 lalu masuk tu sektor Sada A. Napaduahon amata Nasrun Siregar inata Susanti Agustina Tambunan Rap dohot 2 dana bawa ima Clinton Palti Siregar dohot Aldrik Calvin Boston Siregar Pida sian huria HKBP Sebelutu Resort Sebelutu alamat Nasida Jalan Abdul Hakim Pasar 1 Setiabudi Perumahan Grand Medaline nomor 5 masuk sektor Tolu A. Horasma di Nasida Jalarak Mahita Mamuji dohot pasangapun Tuhani marhiti-hite aka ulaun di huriat tahun. D. Rapat Pandita HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Dari Senin dohot Selasa tanggal 20 dohot 21 September 2021 membar Borhat do Sudi Pandita na adong di huriat tahun madohoti rapot Panditai na pinatupani HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Maringanan di Universitas HKBP Nomensen Hobartusi asa tabuan di Tangyangta asa totong da di pasu-pasu tu hatta ulauni suang songoni sudi aka nama dohotisa PHD perempuan dari Selasa tanggal 21 September 2021 mulai pukul 10.30 WIB di Patupa seksi perempuan ni huriatado PHD perempuan marhite pitula jum marhite titingon pinangidoma tusudi perempuan ni huriata asaria jalareta madohoti acarai lingjum di pasahat sian wi grup ganup sektor sermon guru sekolah minggu pada hari Senin tanggal 27 September 2021 mulai pukul 10 siang WIB
akan dilaksanakan sermon perdana guru sekolah minggu tatap muka di gereja. Diharapkan kesediaan guru sekolah minggu untuk datang menghadiri sermon tersebut. Kode standar pembayaran nasional QRSI. Marhite titingon pinabotohon matu sudi ruas ima. Kode standar pembayaran nasional nang adong di huriato. Jala marhite ku on nunga bui pakiota laho pasahatun akka pilihan minggu pilihan bulanan dohot hamulateon tu huriata. C. Dana pensiun HKBP gerakan Rp1.000. Marhite titingon pinabotohon matu sudi ruas huriata. Di Parade HKBP Distrik 10 Medan Aceh do sada kotak gerakan Rp1.000 jalabui taida di teras pintu masuk di Jolo ni Garja Ta'on ima dalata lau manupahi dana pensiun HKBP di Sudi Hardeota Jumulo upasah kami mauliate gudang. Parhepengon taida ma di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dohot akka hamolateon diakka nasa masuk dope di titing sadarion dari minggu ma nanang Roma di titikon mulai tima di sudi ruas napasahaton pilihan bulanan dohot hamolateon perpuluhan dohot partisipasi tu akka ulaun huria lam ditabai tu hatama pasu-pasuna dihita saluhuna. Songoni matiting namasa doh nanai semama saon tapasada maruhata matang yang mahita. Hupuji hupasang apami mohali Tuhan di batama nami para siroha jala perdengan bahasa. Madok mauliati do hami di asini roham na totong madungani hami. Dinabui hami Tuhan ros yang bagas nami ganuk mersada-sada tu bagas coromon. Ima nanaing manangi hono hatam asabui Tuhani gabi bohal ni pardingon nami nang bohal ni partidon nami. Hodo Tuhan tu pangasak kami disidia kaulau nami dok sipikiran nami. Manang hape nama asa Tuhan na huadupi hami di pertibo totong do di potoho. Saluhuk na Tuhan hupsat tami tu jolum asa ho totong nama ngahelon gugu dohot bisu tu hami. Asa totok kami marlas nurha lama muji pasang apon kami. Tuhan di perjalanan ngulu nami di bawah hodo oleh Tuhan di masa-masa kopiton. Totong do kami holsuan, totong do kami dicekam kesakutan oleh Tuhan. Alai marpos niro hado mia ala hodo pangasau kami nabasa do Tuhan iring-iring tugu-tugu kami pasikop narikoti di kami oleh Tuhan. Asa nang bui kami madeli di namasa sasaun narik. Asir ham Tuhan dia kadongan nami saluhuna. Dina sebui dope rotu bagas coroon na nai mabigi hatam bukan ang pikiran na sida tweet kina ketik kina naing ro asa bui hai marsaur aso nang lilu na sida Tuhan disudia ka perdalanan ngoluna manang hape na sina kapen ur na sida totong ma di pasaha tuho pasu hami salu na li Tuhan lumubi dina ro di bagas atikon hami na bigi hatam naing bigion namen non hatam ali Tuhan nang pasahaton na posom tu hami bukan ang pikiran nami ali Tuhan. Asa terjalo kami hatami gabi bui silui buanon nami tu bagas nami do tu keluarga nami gaib tawasang apon di jolom Tuhan saluhna akan nama saon totong pasaton nami tu jolom tak semerlap dosa kami Tuhan dipangalakkan nami dipakation nami sesa dosa pangalusan nami asa taluk kami de pamulah majal pas-pasum nanang sita bahono mutu kami cakati kinero mauliati madohi Tuhan amin. Mari mahita laos tapapungu piliata sada adohot sadabi.
Ale amanami na marhabangsa di Banua Gijang, dipuji rohanami ho di Arianon, di hari Minggu na pinarbadian mon, rohami ruas na parhaladun nuriam marsoba, di tonga-tonga ni Joromon, laho majalo hanguluan na siyakoi, marhite-hite denami tangyang nami dohot barita nauli, napasi kopor las di rohanami di basan sadarion, atong makuling maho Tuhan, nungaradehami tumangihon suaram, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matangiang nami. Amen. Shalom. Dihamuna hurian itu hatta namar saur hita di tonga-tonga ni bagas joron songoni nang di tonga-tonga nya ka bagas tabe rapdot aka keluarga laho pasikopon manggo hilas ni rohata di ibadah tasadarion tajalo mahata ni debata natar surat di buku Parjamita Bidu 10 mamuka maisian ayat 10 sahatu ayat 15 hujahama di tonga-tongata tapai hutihutma molodung matultul takke di bahen manang ise jaladang di Garut babana ikon mangasahon gugo na maibana manalikon alai namar hasyakon hapis taranido na dumenggan molo mamargut ulok tagan sohona tabas dangbe marlaba hapadean ni panubuti lomo rohani pinggol ubg pakatayon ni halak na pistar alai bibir ni halak naoto mamodut ibana sadiri mula ni pakatayon ni pamangan na hauto odo jala ujungna hata lalayan sabindo sai di padeak-deak halak naoto do hata-hatana dang di boto jolmai manang aha na masa sogot tung ise ma pabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana hangaluton ni halak naoto mangalojay ibana sa diri ala so diboto topoton na dalan tuhuta ima sahatna dihamuna hurian itu hatta adong do padohan ni halak batak nama dok ijuk di para-para hotang di parlabian nabisuk napunahata naoto tu panggadisan sian upamai akka mangkenang boy tarida songod dia bagasna songod dia tibona jala songod dia bidang ni pamikirion yo putta si jolo-jolo tubo ay memang molo mamereng rumang na memang da hotang ikon di para-para do ikon hotang do nya di para-para ala para-para ima bilut na mehmet di atas ni pitu bongot tu bagasih manang boydo di bagian pudi-pudi ni bagasih jadi molonunga hotang dung dibuat sian hutan sian harangan pitor dicuci do ias dicuci dipaias sampai marhilong hotangi idon yan anggo sian rumangna ikut di para-para alai gabe ijuk HP ijuk bo HP tabay payasoni dang boy marhilong yate dang boy gabe botari tong nama songon ni rumangna molotung di payas pe ijuki alai gabe ido di para-para gabe hotang di parlabian ima bahagian ni torubara ateh di atas ni tangga pitu masuk ni bagasi jadi hotang na yasi na marhilongi gabeido di torubara gabeido di parlabian alai dakya dipikiri akka o putai puasa hotango di parlabian
Basa gabi ijuk. Basa gabi di Torobara. Na yesi. Na bagaki na marhilongi. Ijuki gabi di para-para. Alani tabereng di gobarhoniro hamunak kamangkenang ngolu ni jolma na bisuk. Na punah hata na oto tu panggadisan. Molo na bisuk ibana. Tungso apala tibo sikolana. Tungso apala mora ibana. Alay say ibana do na punah hata. Gabi say ibana do panukunan. Ibana do si patangi-tangion. Jala say hata ni ido na ikon hata parpudi. Nagabi haputusan ni pakatayon. Ima molo halak na bisuk. Alay molo halak na oto. Boydo namora ibana. Boydo parhuaso ibana. Boydo tibo sikolana. Alay dang gabi na punahata ate. Dang gabi panukunan. Di bagasan pangatusyon na songonima. Pangatusyon ni masyarakat na macay bagas, na macay bidang, jal na macay tibo. Alani makamangkay nang di pakulingi, matuhita, marhita turpuhon, luluy ma habisuhon na siya debata. Molo topikta ngolu di bagasan panugunugon di debata. Didikan dalam Tuhan. Luluy ma habisuhon na siya debata. Ima didok naking diayat 10 halak nabi suki ima namar perhasyakon hapistaran na. Dang dipangasaho guguna. Dang dipangasahon haboyon na. Ay gudang gojol ma, saya dihasaho guguna, hape dang tulus kan. Dihasaho arun na umalo, arun gogo pasti boy na. Saya digogo, hape dak sahat. Alayang go halak namar perhasyakon hapistaran na habisuhon na naking ani molo adong takei na kiningani. Udah tumpul takei. Dang tajombe. Anggo ka na mga sa gugunay na kisay buharo. Saya di ba guguna terus marhua. Mamakke takei kan. Alayang go halan na pistari daong. Ito di perhasyang ibada do tiki perhasyang habisuhon na ujung na gabi buha malaking idok na kamangkenang. Diasa doi gabi tajom. Jadi tanpa sekot tenaga juga karena sudah alanunga tajom pisoi. Gabi boy ibana mangula. Akau laun nai di perhasyang ni narison alay tahingot akamang kenang habisuhon nasiad debatado ate ay tungsongoni pe upaman halak bata nakingani anggo akka habisuhon di portibiodo habisuhon ni akka jolmaido olodoi menggaris akka naoto iro kan menggaris akka naoto olodoi pauto-otohon olodoi mabain naso denggan. Alayang go halak na punabisuk na siya debata sa itotong doi pauneunehon. Sa itotong doi pauliulihon. Sa itotong doi pangoluhon dohot paluahon. Ay dakya habisuhon di debata pautotohon ati akamangkenang. Dakyay manggadis akanaoto. Alay buhado halak nabisuki iko gatyo ni halak batak gonyani naoto so tu panggadisan. Unang gabi tu panggadisan ate. Unang gabi ngaoto lam ni pautoto daw. Alay ang bakal nabisuki dang ulo pautotohon dang ulo manggadis naoto. Alay buhado pauliulihon. Asa gabi sempurna nguluna itong atongan ni portiben. Ido nanidok na habisuhon. Itulah yang dikatakan hikmat dan pengertian namar harorowan sian hata hokmah di hata heber. Ngatung bidang nani hakam nyo nati hakam molo bisuk ay si arif bijaksana ngai bidang di hakami lapatan na molo habisuhon na siya debata mangalehon pangajarion natakas na mabuan ibana tu hapistaran na dumenggan alanido hamun akamangkenang najolo di bona pasogit mula dong akka persikola saya dihobesi akka huria do pe akka makenang pangajarina pe sian huria ido akka persikola jadi saya totonggo di podahon akka habisuhon molo husukun waeng manang nato akka manami akka natumua di son ditiki SD kelas 3 sa kelas 1 pa munajolo di mona pasogit
marsiajar si sia-sia hamu na jolo saya didok doa akan tumua aha do dipasajari hamu si sia-sia na jolo taringot tu habisuhon akan marunu ora 5 tahun tu gijang maso tiki kalas tolu satu kalas sonom karena donggo saya dipodahon teh indakan ahamai ima idokon tukot si haison nasukot diuduti mamuse ha ninna ima didokon honas si pasobu aha akan maramina tumua uas idokan jadi teh ninna tukot si haison nasukot honas si pasobu uas poda habis suhod dia tiak kamang kenang lumo biak kamanawi inanawi na tumua poda habis suhod doi moladong nasukot ikut buha ikut di haison ikut di paune unang malaos di pasobu ilo makana molaka na tua-tua na jolo molo neng marhamulia boruna itu saya diajari deh dung di jauh atar di sengajahon naturasi mama bainah abad sapu ilo kan atar di sengaja naturasi do isi sabat to sapu di si hape Roma boruna iba ilakai ilo kan itu rodo oma na madokon da boruku bari dokon mulai sadari do homosesian hutani simatuam ninna kan mulai sadari do honon bainon ni simatuam muserina behadu laus dilakai ho dang disipako dang dipauneho dang di patureho sapu laus dilakai ho ninna da tua-tua jadi imah akapoda dia kamakena di podaho do nang tu iko burjudo mardongan ninna jadi itu makana hiado huingot diaka si jahaon molo di si jahaon muna kana jolo ka makenang taring otak kapoda habisuhon aka harut hewa ribu kumuna na jolo ka opung na tumua adong do yaha adong go sirikot kan sirikot adong do pe muse aha ka makenang si polin na burju adong do pe muse nasi boru na tuan na takang dot akalan na asin anggon wain adong do pe yakamang kenang dang adong be yate dang tahalu lua be wain manang na adong dang adong be tabereng di tonga-tonga ni partikian sinuaing dang halu lua be jala persiajaran budi pekerti pe dang adong be nuaing ate di tonga-tonga ni akka persikola jadi tabereng di si memang sangat menentukan do budi pekerti sangat menentukan do habisuhon dot akhlak itu makana agamai nilai agama dirapor selalu ditaruh di dia digijang kan itu sangat menentukan humurang peda ka persejarah matematika di alam ilmu fisika do akan asing alai mola dunga tibodop budi pekertina guru memaklumi alai ngon main do nang peso arong agama nang peso susah moralna ngasarupa kan bahkan di masa-masa covid pandemi online nang somar siajar gelengna ngagabe songon pengancaman nama tu guru idang boy nilai yaha nilai merah rapokna kan harus lulus sudah nang so dia tusi pe mananga lulus dia kana oto marlas diroha manuang di nama saonate alia kana pistar amang jadi aku jadi enggak ngerti gitu loh imam molon wain anggoda jolo betul-betul poda habis suhoni ditekankan paling atas yaitu budi pekerti alaido nagabe mendukung sudah aka persejaran di tonga-tonga aka persekolahan alanima yakka poda ni habisuhon sai adong sasa kalimat tiado na julukan umpamana jonok partubu jonohan parhudul ninna mulai di bahasa Indonesia didokon siapa menggali lubang dia sendiri terperosok ke dalamnya ninna jadi artinya sonari ngalam ita babe gabe dua kalimat kan boydo sipata suhar-suhar ni na parjoloi na paduahon ale adong go sipata muse kalimat na paduahon pada sipon paudolhon pasikopon padohan nina na parjolo alani i tabereng uli ni akka podai gabe lam mangerbang ma Roma katua-tua ni halak bangsa Israel dakola dia kapinopar ni harajao be dan dia istana-istana be marlaku habisoni alani tapa herbang ma asa gabe sudi bangsa Israel
asa gabi sa dokjol mai marsaulihon poda nasia debata asa mangolu asa manada hasitongan ni debata. Alani mahamuna kamangkay nang ido nang nama satu kehidupan di Raja Salomo ate. Ketika Salomo bertemu dengan Allah melalui mimpi, pajupang debata ibadah do marhiten ni pina ro debata madokon. Pangido ma aha masih lehonok kutuhoninda. Kesempatan yang baik diberikan Allah kepada Salomo untuk meminta apa yang dia inginkan. Alai dang dipakai ibadah kamakenang mangido akan itong-atongan di Portibion. Karena dia sudah tahu, sudah banyak berkat yang dia terima. Amana si David nunga raja, nunga namora, nunga si kop sude. Imana pe muse nunga gabe raja manggat jamong na si David. Dia juga memiliki harta, raja yang terkenal. Dan dipanggil bebuse asal lebih terkenal daun. Dia tusi ibana do, dihangoluhon ibana do bahwa semua segala sesuatu itu adalah bersumber dari Tuhan. Alanido di dokon ibana, unang lihat tua wahai dokon akamaina ingkinang. Unang lihat tua gajang ni umur, karena umur itu ada di tanganmu. Udo anos lihat tua 1000 tahun, atina termati do benommu. Dia tahu Tuhan punya kehidupan. Unang lihat tua hamoraun, itu juga bersumber daripada Tuhan. Salpune sude. Dan boy martahan. Itu adalah sementara sia-sia. Unang lihat tua hosani ahamu sedo kena manginang. Hosani musuh kuninna kan? Karena pembalasan itu yang dijolma. Tapi pembalasan itu ada di tanganmu. Hodo nama maloson. Songo dia pemusuki ditahin yang memunuau, tapi kau yang membalas. Hodo na puna hosa. Alanido dia sadar leo mau di tonga-tonga ni akka berkat-berkati di tonga-tonga ni akka ulaun ni Raja Salomo i dok ibana ma asa boy huti banyo sudah Tuhan. Asa boy hula honon alani leo matua wahai dok namanginang. Leo matuau habi suhon dohot hapat tason ni roha. Berikanlah hikmat dan pengertian asa huboto mabedahon dia dari enggan. Doh dia naroa. Jadi ketika dia berhikmat, apapun persoalan yang dihadapi, robi akka persoalan setengah-tengah di masyarakat dan hal Israeli, alai dia sudah tahu memutuskan mana yang benar dan mana yang tidak, mana yang salah. Itu makanya soal persoalan ni dua ina kan, naroma buan baina, rak modo palaki na dua hape sada mati anak konna, ipodomi makna. Alai tabering nasober hikmati bahado dan dia orang di hotumago di dia tu begu dinna kan habisuan di Salomo atong tabole dua madadana koninna ala yang guna bisuhi na pistari na mangolu di hasitongan na mango na maka haluton hahipason hosan di jolma idokom na jangan leamma tu ibana ise dana kilo me pagodang-godang anak kokku pei ale mulai pagodang-godang terserah berikan sama dia. Sianima, Rosi Salomo dok atong, Leo mada dan akitu ise. Tuna toras na nina. Ima halana berhikmat. Darida do sian pakatayon siap pangalaho. Songo dia kehidupan. Nah sebenarnya itong-atong ngani nguluta. Jadi nang pola si atur-atur nanti akamang kenang. Ale boleh berhikmat do berpengertian. Pasti selalu memberikan yang terbaik. Itong-atong ngani nguluna. Nang ditong-atong ngani hakahalak nasing pe. Ima na naing dohonon ni turpuhon hamuna kamang kenang. Halak na berpengertian ni na totong manada debata di tonga-tonga ni turpuhon di dokana kaningani dia selalu dirindukan oleh banyak orang. Dia manakaningani ai hatana pe akan apistari nakaningani lomoroha begi ai dokana ngamanginang. Halak nabi suki di dokana king daya 10 dang sai mangasaho gogona. Dang sai dipakai hamalonna alai dipakai do habisuhoni gabe diula dohot denggan. Mula dia ayat 12 tak kasih dokon naking hal nabi suki lomoro hana mabigi hatana. Jadi kehadiran dari tonga-tonga nya ka halak na asing, itonga-tonga di keluarga, itonga-tonga na ka persekutuan gali makorhon lasni roha. Ayadong ko si patak ka makenang hola roi ba tu tonga-tonga di pungani terus sudah garuk-garuk kan. Olo bolo ngarobe bibel forowonin na itori garus majujung garupani. Marang na dia may itor panas, itor songon na gerah moloro. Arang ko songon di jolma. Ima halan na hoto.
Holan ro siguro kata tongani holan na don nongani nakai inakan. Holan na madokon pamana dong perapot. Mulu terjong-jong gimana tunjuk tangan. Ngamak kata siguro kata nah manang dohon ni naing. Pasti mangaributi marau. Ngatorin kan? Ala yang buhala nabi Yesus naking dok ke desa 12 lomoro hama begi hatana. Dia menjadi berkat. Hatana pe si begeon si tani honoton. Jala parangena pe si tiruon. Sude kehadiran ibana menjadi berkat bagi orang lain. Nang pamana marpunguyak kita. Holar rosa sahalaki na bisuki na burjui na marpangalah na denggani. Hape ngasanga di pituan no panita. Gabila di pitu musi marpungot. Na jota mulak kita bah. Asik lo moroh ba begionin na kan. Kinai to kinai jota mulak to kinai ngatorin na alalas rohana. Dia menjadi berkat. Alai anggo halak naoto nakin di soni dokon nakin. Naso marbisuki sian akka hata-hatana pe nunga gabe boy majorat ibana. Gabe hamagoa do ujung na nakaningani. Ala nang mari pola. Hatana pe ulon na pe sasaran ibana pe tujuan ibana pe dangarong mari pola. Ala nido di dokon nakin di son takas di dokon gabe mabait ibana do gabe tarjorat nina. Halak naotoi sai madabu do dibodut haoto onna nina. Jadi artinya hamunaka makenang ala nabi suki gabe pasu-pasu deh. Alai akka sigurang hata na mga sahu gogoda na mga sahu parbinoton tanpa memperdulikan orang lain. Alai hata-hata naido gawe mabain ibana tu naso denggan. Asa taberang di son hamunaka makenang nabi suk bukan soal intelektual, bukan tentang tingkat pendidikan atau gelar. Alai bagaimana kita soal mencintai ajaran Tuhan, mencintai hikmat dari Tuhan, mencintai firman Tuhan, mencintai didikan Tuhan, dan takut akan Tuhan. Hobar tusima nanang dohonon di turpuhon mangolu di bagasan panugunuguan di debata bohare hita hamunah kamakenang. Sebagaimana epistel kita tadi ya, songo dia Yesus di umur 12-13 tahun ibana ngadoh tu bagas joro. Ima ditikim ma setahun hari raya Paskah ate. Alai ala nunga hira remaja ibana to tudak saya rak bedohot orang tuana, ngapos rohani orang tuana bahwa dia ada bersama-sama dengan dia. Ketika dia pulang, mereka pulang ke kampung mereka, merdala toluari, hape dibering majelis sedang along disi. Totu molomago ya nakon, bisa perjoleh dalulu-lulu. Tuak katodong kan, tuak katodong, tuak kanajono tuhita, baru tuak kadonganna, baru dapat puri pe, isad behita nakaningan merpungu. Langsung si Maria dan si Joseph latu bagas joro. Bahkan biasa na ria ka akainanga te lumo ka inanami molo lilu ya nakon manang aneh-aneh pangalahon ya nakon ahari ako kamu wasa songoni ho amangin na kan wasa beno musongoni anaha nga sapi hacit alo jahay mga luliho hape songon isodo hape ninna alay ahamin ako Jesus amanginang ahay doko Jesus basa maluluwa muna aw erang ni boto ha muna aw na ekonomiya na di bagas ni damang. Artinya dia duduk mendengar ajaran-ajaran yang dibait Allah. Dia duduk mendengar membahas dari Tuhatan di mata. Akhirnya merbisuk. Dia bertumbuh dengan baik. Gabe di halo mohon debata nang songoni halak na asing. Jadi hita pe amuna kama kenang ketika kita merbisuk dakolan halak makalomo kita. Alai hita menjadi kesukaan Allah. Gabi halomuan di debata mah hita songoni nang akka dongat tajol mapi asa hamuna kamakenang sai parjolo ma tajalo habi suhon di debata asa bo hita mamake partikia doh dengkan unang gabi marisuang sudia kana taulayate alai bohado asa satu tu sasaran tu tujuan nata capai ikom marbisuk sa debata unang holan hamalon ai dong go kone tua-tua malodo honyan alai nang boha manginang alai nang bisuk indah kan jagurang guna malo pamalo-malohon malo maboleti malo marbeda malo pasirakol malo sure malo alang wakala nabi suki dia selalu memikirkan apa hal-hal yang baik jadi molo pistar pehita malo pehita alai ta'ajalo ma habis suhon nasi debata asai na memampukan hita membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik akhirnya gawe tulus akasakan di debata marmulia debata jala marlas ni roha hita di tonga-tonga ni ganup akaulota amen martanyang mahita
Alire batama nami na marhabangsa di Banua Gijang, dipuji rohanami ho di Obason. Didenggan di Basam na patomuho kami, ruas ng parhaladon Uriam di tonga-tonga ni Joromon. Songoni ng akka keluarga di tonga-tonga niya kabagas na sidabi. Narap maribadah kami marhite live streaming na dohotan na sida. Nang pe nang marhite acara cetak pe. Pasu-pasu maparsauran nami. Pasu-pasu hatam nang hutangyo kami di bagasan Obason. Na mabuan las niro hadi kami. Marhite-hite na mamakke bisuk na siyakoy. Molatung dilehok ko petu kami gajang ni umur. Dileon ho di kami hamoraon hagabion hasangapon. Dileon ho tu kami hapistaran di tonga-tonga ni Portibion. Alay, naeng matuhan habisuho na siyakoy. Upake kami asa gabi pasu-pasu ngolu nami. Tuaka na humalia kami. Jalagabi halomuan mo kami Tuhan nang dongan nami jol mape. Porsedo kami. Moloto dimto di porbediay mia di bagasan kami. Say natalup to kami. Marguru tulomo ni roham. Gabi masihol kami. Dia kapangajarion. Dia kahatam. Songoni ng parsauran nami. Tunga-tunga niya kabagas nami nang ditunga-tunga ni Jorom na bediay. Pasu-pasu parpunguan nami. Asa gok dame jalalas rohan nami. Laho mulak tunga-tunga niya kabagas nami be. Akan namarsahi Tuhan. Na opname di rumah sakit. Na isolasi mandiri tunga-tunga niya kabagas na sinabi. Dot akan nahurang hipas ak kapamatang na. Pasak kami tutuan homa na pamalupon. Totong mahuasom mamasumaso ak kaubas si pangaros lumo na pinakin na sida. Jala tangan niya ka para dokter petuan pasu-pasu. Asa saya marbisuk na sida laho mangalan akan na umuli. Tutonga-tonga niya ka na marsait gabi hipas. Boy mula tonga-tonga niya kabagas na sida be. Dia ka na marukil ho na mga puli. Dia ka na si pata adong ak persoalan tonga-tonga niya keluarga. Ho Tuhan na menopang na sida. Lehon ak jalan keluar. Asa saya boy na sida rap marsaulihon. Dengan basam di nabadalan niya karyari ngolo na sida pe. Atau salut na ulaw nami sakap nami. Ngolo namin akabagas nami akakarejo nami pasat kami tuho. Asa homan na mga ramoti kami salut na. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matangiyang nami. Amen. Marede mahita mata papungu peliata. Thank
koma peleata ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salu seleholo na denggandot na sauli basa na maulutus. Kupasat hami ma siya na nileon mitu hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu may jaramoti asa huparhasyang hami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileholeo mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaunmu. Say saut maloma ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhamisa darion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabunya tuhita jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita. Jala di pasarhon madamena tutod ditabe. Amen. Shalom. Kami para pelayan tim musik dohot perhalado pasahato selamat hari Minggu akamang kenang jala tuhat tama nama masu hita jala saya marlas ni roha mahita di tonga-tonga ni nguluta horas madita salutna.